Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source of news and information that matters to you.
This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataw ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyaka mo sa kabikulan, kainin mo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kalmahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi na ako gwapo, hindi man ako gwapo. Ang saking daga, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning, Tabaco City. Diyan po sa siyudad kan Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, World. Good morning!
Magandang umaga po, Ma'am Jocelyn Canla, Ma'am Lynn San Juan, kay Ma'am Helen Peña Turno, kay Sir Gerard Bergunyo, Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas, mga tugang, mga kabayan. Digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Martes, oy Tuesday, petsa dos kita ngunyan kang bulan na Hunyo, taon 2026. Pasabayan po nila sa inyong lingkod sa rong oras kita 7 to 8. Mag-uri-istoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa inyong lingkod, apoy rayan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digding mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Hoy naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, June 2. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Yan, sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Huni po, pag may okasyon, huni po ang sa kuyang pagiromdom, asin tugon po sa indo. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, tama lang so po. Pasma ang aboton nindo kayan, sa kalibak digdi, libak duman. Dahil man kamo imbitado, maduman kamo. Sarapan tugon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan ang samuya mampong pakikidumamay sa may mga kasakitan. Parahay na po kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasya masana po nakakaaram kaya. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibaguna naman na aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya. Ngunya. I-guide mo tabi kami Lord kang samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami Lord kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok nagkakasala kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ini konsiragadon. Ansa indo pong servidor asin taga-riparo. Live na live! Ngunyan pong Martes. Igdi po yan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kang samuyang General Manager Maestro Neil Addoon na birthday kasuod ma. Ano lamang? Happy na birthday pa. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sarabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa
sa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And siyempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabing araw kainis. Sa umaga, gising na, balita'y sariwa, Asin Ripa. pakinggan na. Gisingin ang diwa sa bagong umaga, isyu'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxia, boses na maghahatid, balitang totoo sa ere, di patid. Sa bawat katanungan, may kasagutan, laging tama, may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat, impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Yan. Kwentong napapan Oy, good morning tabi sa emo idol Sir Homer Peñalosa. tema ating hahanapan sa bawat Katabon ka ngaya. sa tahanan. Iyo, igwa pa kitang programang aga, may udto pa. Serbisyo asin, reparo ang Rosates Nicole Bersilia, good morning. si Mr. Hulbot. Oy, Martes na po kita ngunyan, panduwa ng aldaw kang Brigada Eskwela. Sana Kumusta tabi? sigaw ng Kumusta po ang sa tuyang mga paratokdo? patpat Ano tabi, igtarabangan lamang nindo. nung sapat. Serbisyo At so tupad gari iwawaragas da tabi sa mga eskwelahan. ayo, Yan lamang ka mo magturopad. aga mo, kumpleto. Oy, baray na aga po! Yan na, Bicolandia. Aga na! Oras na para magog. Oy, good morning tabi sa imo Konsi John Ragudun. Dadangog man pala, nagiling man pala sa Konsi ha. Bangon sa bagong aldaw, Ah, may boses dangog ay ni tabi Konsi. si Manny. Ining sa kuyang mga jingle ta, baka pwede na ini sa 2028. Dad, Ha? pirming maaas Oy, Ma'am Ems Urbano Burlagdatan. Good morning! ko para sa gabos na Bicolano. Si Mr. Hulbotana sa pagkaaga, kay Panindo may darang pag-asa. Servidor na tunay, Iyugod mo yan. totoohan, manmoksya. Oy, anan mga pahitangon yan? Oy, sa mga produktong petrolyo tabi may rollback. Tatalakayon ninyo Pero dahil pa makakabalik sa dati, ano? sa indong Oy, Brigada Eskwela, mga tugang! Panduang aldaw na ngunyan. sa Ang Police Regional Office number 5 nakahanda na databi para sa matatako. kasiguraduhan, kaligtasan, kaayusan kan mga estudyante asin mga paratokdo. Indo darangan pa Sa pagbukas po kang klase ngunya na school year 2026 and 2027. sa Handang-handa na po ang satuyang mga kapolisan. an mga isyo Uy, so Daraga Food Park na sulo kasudma. Ma'am Joy Cargulyo. an sa indong boses. Ang Dole, mga tugang, balik na po sa regular operation, 5-day work week na sinapun sa Biyon. Mangingenot Pun Lunes hanggang Biyernes ng lawg nina. at Ang Department of Labor and Employment. si Mr. Hulbot. O ang DepEd tapos ang Dole iwawaga so maabot sa 4 kaya 240,000 Unay bos natupad worker an manmo para po sa Brigada Eskwela 2026. kan banwaan. Ayan tabi mga tugang ang satuyan mga re-reparohon ngunya na Martes. Nin husto
Apwera kang so night market ya na pala dyan sa New Road ano? Sa mga parating sa night market kang Domingo. Publiko, Yaon na dyan sa New Road. integridad. Naali nga na dyan sa Ramamtet tapos si Ramam Joy. Si Mr. Hulbotana sa Nanaod kan Domingo. Nindo darangan pag-asa. Wala. Ano na naman iya? Totoohan man Pinarali naman sa Cormidal tapos pasiriring naman dyan sa New Road. Manmuksea. Alas 7:16 po ang satuyang Philippine Standard Time. Sa indong pagmata, kumpleto anal daw. Aramon tamo na tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon ta nag-iba na so direksyon na di naghabagat na ay na si Kaduming may Kaduming pa kita aramon ta yan ano kwanta mo na tabi ang linya kang Pag-asa aramon ta ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon yun na sige nasa linya na po ang Pag-asa. Good morning. Magandang umaga. Narito na ang pinakahuli sa ating lagay ng panahon ngayong araw ng Tuesday, June 2, 2026. Narito ang ating pinakahuling satellite image kung saan ang southwest monsoon o habagat nakakaapekto na ngayon sa may Luzon at sa may kanlurang bahagi nga ng Visayas. Itong southwest monsoon nagpapaulan pa rin sa malaking bahagi ng Luzon at ilang bahagi ng Visayas area. Samantalang yung minomonitor nating bagyo, noong mga nakaraang araw na pumasok sa ating Philippine Area of Responsibility na binigyan natin ng local name na Domeng ay lumabas na nga ng ating Philippine Area of Responsibility kahapon ng 11:30 a.m. Kaya sa ngayon, wala na tayong minomonitor na low pressure area o habagat. May inaasahan pa nga rin tayong mga malalakas na paulan kaya meron tayong nilalabas na weather advisory. Ito ay updated kaninang alas 5 ng madaling araw, kung saan 50 to 100 millimeters ng mga pag-ulan, posible yan sa Occidental Mindoro, Batangas, Cavite, sa may Bataan, pati na rin sa may Zambales. Kapag 50 to 100 millimeters yung mga pag-ulan, yung pagbaha ay posible sa mga areas na urbanized, low-lying at malapit sa river. At ang landslide ay posible sa mga landslide-prone areas. Yan yung mga 50 to 100 millimeters na pag-ulan ngayong araw. Bukas naman, 50 to 100 millimeters na mga pag-ulan, posible pa rin sa may Occidental Mindoro, Batangas, Cavite, sa may Metro Manila, Bulacan, sa may Bataan, Pampanga, Zambales, Tarlac, pati na rin sa may Pangasinan. At pagdating ng Thursday, June 4, yung 50 to 100 millimeters na mga pag-ulan, posible sa Bataan, Pampanga, Zambales, Tarlac, sa may Pangasinan, La Union at Benguet. Kaya ingat sa mga inuulan lalo na nung mga nakaraang araw pa dahil nga posible yung mga pagbaha at pagguho ng lupa. Para naman sa lagay ng panahon ngayong araw, inaasahan ang occasional rains. Yan ay sa may Zambales, sa may Bataan, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, asahan nga natin na magiging maulan pa rin. Ito ay kalat-kalat at may mga kasamang thunderstorms. Yung mga kasamahan natin sa Regional Services Division patuloy na maglalabas ng mga thunderstorm advisory, rainfall advisory o hindi kaya heavy rainfall warning kung kinakailangan. By tomorrow nga, inaasahan yung occasional rains dito na lang sa lugar ng Zambales, pati na rin sa may Bataan. At by tomorrow sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, maulan panahon pa rin ang inaasahan. Dulot pa rin yan ng southwest monsoon o habagat. Pagdating naman ng Thursday, yung occasional rains ay inaasahan natin dito sa may Ilocos Region. At sa panahon naman for Metro Manila and the rest of Luzon, maulan pa rin panahon, may mga kasamang thunderstorms. Iyang pag-ulan na yan, dulot pa rin ng southwest monsoon o habagat. Pagdating ng Friday naman, occasional rains pa rin ang inaasahan sa may Ilocos Region. At yung maulang panahon, posible pa rin sa may Central Luzon, sa may Cordillera Administrative Region, pati na rin sa may Cagayan Valley. At pagdating naman ng Sabado, maulang panahon, cloudy skies with scattered rains and thunderstorms. Ang inaasahan yan ay sa lugar ng Central Luzon, sa may Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, pati na rin sa may Cagayan Valley. Yan ay in a span of 5 days, kaya posible pa rin ito magbago, kaya antabay pa rin tayo sa mga ilalabas na forecast ng Pag-asa. Agwat at temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 25 to 31 degrees Celsius.
26 to 33 degrees Celsius sa Baylawag at 25 to 33 degrees Celsius naman sa may Tugigaraw. 17 to 24 degrees Celsius sa may Baguio, 23 to 31 degrees Celsius sa may Tagaytay at 26 to 32 degrees Celsius naman sa may Legazpi. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Puerto Princesa at Calayan Islands ay 26 to 32 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng panahon sa may Visayas at Mindanao, inaasahan na magpapaulan pa rin ang habagat o southwest monsoon sa western Visayas at mas magandang panahon sa may Mindanao area at nalalabing bahagi ng Visayas kung saan partly cloudy to cloudy skies sa ating naasahan at may mga chance ng mga localized thunderstorms. Naasahan nga natin by tomorrow until Saturday, posible na yung mas magandang panahon sa buong Visayas at Mindanao at mga tsansa lamang ng thunderstorms yung ating babantayan. Ang pinakamataas na temperatura sa may Cebu, Tacloban, Zamboanga at Davao ay aabot ng 33 degrees Celsius. 26 to 31 degrees Celsius naman sa Iloilo at 25 to 32 degrees Celsius naman sa may Cagayan de Oro. Update naman tayo sa heat index. Kahapon nga na itala ang 38 to 42 degrees Celsius na heat index sa Metro Manila. Ang pinakamataas, umabot sa 46 degrees Celsius sa may Pili, Camarines Sur at 45 degrees Celsius naman sa may Baler, Aurora. Ngayong araw, tinataya nga ang 38 to 41 degrees Celsius na heat index sa Metro Manila at ang posibleng pinakamataas ngayong araw posibleng umabot sa 43 degrees Celsius. Yan ay sa mga lugar ng Tugigaraw City sa Cagayan, Baler, Aurora, Infanta, Quezon, Pili, Camarines Sur at Borongan, Eastern Samar. Wala pa rin tayong gale warning sa kahit anong dagat baybay na ating bansa. Sa Kalakhang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 5:26 ng umaga at lulubog ng 6:22 ng hapon. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. I-follow at i-like aming X at Facebook account, DOST-Pag-asa. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-Pag-asa Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming mga website, pag-asa.dost.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan nga muna pinakahuli sa lagay na ating panahon mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Veronica C. Torres, nag-uulat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nasa luwas na kang parsi kadoming. Habagat, Ma'am Gina Malaguinho Cavite, good morning. Madam Maribik Padilla Arina, good morning. Kay Papa Dong Kanyo, good morning ma. So habagat, kasuod maigwaki mga napadpad ng abo kambulkan digdi sa may parting first district paghabagat pasiring digdian sa tuya sa first district kung may mga abo man na pigluluwas ang bulkan. So igwa man kita ki mga turotapuyas yo habagat. Iringat po ha, iringat po kita. Yun na yan, transition na siguro baka sa mga masunod na aldaw kaya magtaga-uran-urana. Yun. Sige po, alas 7:24 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna tabi ang sa tuyang mga katuwang sa programang ini. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory.
MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sina. Madalion po sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. O dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, o dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po ka dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan, uhayo gozaimasu tabi, Madam Maylin. Ingat po, permi. Siring man ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilok ang bagong malinaw. Yaon man dyan si BM Attorney GIO Bungaw, BM Carol Siga and Vic Siga Jr., ABC President Kapart Abela, and si Kapitana Kapsusa Nabor, Barangay Istansya. Ayan tabi mga tugang, mga kabayanan, mga katuwang taligi sa programa. Maraming salamat po. Serbisyo Asin Reparo. Alas 7:27 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ako mapo girari ang sa indong lingkod. Manny Moksaya po ini. Si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong Martes. Petsados kita kang Hunyo taon 2026. Sundo kita alas 8. Sabihon mo na tulo. Pero bago yan tabi, di mag-arali. Danguga tabi muna ni Doy. Sa umaga, boses na inabangan, si Manny Moksea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo at kredibilidad, serbisyong totoo para sa buong komunidad. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan, bawat hinaing kanyang pinakikinggan. Serbidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Serbisyo Asin Chacha para sa masa, Mas maurag ngayon yung chacha mo. pag-asa, may paninindig Mas maurag ngayon yung chacha mo. sa kapwa, Para sa 2028. gol tagapaglingkod. Oy, Sir Paul Allen Serwales, good morning. Pa-shoutout na tabi kami digdi sa Dubai. Salamat. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, Iyan ang mga maurag nga. kapag tanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Bako ngayon tabi Manay Gina, maurag naman kayo ng paroso-roso ni Manay Alex. Ses ng pag-asa, chacha Para mo tabi kon si John Ragodon. sayaw ng pag-asa, Sa 2028, pag inapod na ako sa intablado, dahil na ako mangas pak.
dahil na kumangas pa. Unang pag-asa, Maparoso-roso kami ni Manay Ali sa hintablado. malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol Roso digdi, Roso duman. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sigurado na iyan sa 2028. Sayaw ng pag-asa, may paninindigan. Malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha, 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 cha. Oh, girilid na muna ka mo. Tama na muna ang paroso-roso. Nalilibang ka mo kay ning jingle ko nginiya. Gari abo na nindo magirilid. Girilid na muna ka mo. Tama programa mo na kita. Oy, maray na bareta po sa mga motorista. Igwa po ki rollback ngunyan kan mga produktong petrolyo ngunyan na Martes. Durod ako la sa diesel ade. O 9 pesos ang ibababa dahil nakampuaking iyan. Iyo sa gasolina 4 pesos, sa kerosene 10 pesos po ang ibababa. Kang kerosene dahil nakan mga puaking ini. Gasolina 4 pesos. Sa diesel 9 pesos. Inda sana kung dasusunod man ining mga arog kining rollback sa mga gasolinahan. Nga iba-iba bagaan mga presyo kang gasolinahan tadigdi. Baga, di sige tabi mga tugang ngunyan panduwa ng aldaw tabi kang brigada eskwela. Kumusta tabi sa mga brigada eskwela dyan? Kumusta tabi sa mga sa tuyang mga paratokdo, mga sir, mga madam? Sabi sa kuya kang ni Madam Kasudma, makulugon niya ang lawas ko. Taya ko, anong pigibo mo? Nagparapanghawan baga ngaya ako duman sa eskwelahan. Nagparapanghawan, nagparapanulo, kan mga basura, ano pa ya ko? Mation baga ngaya. Bata ngaya dahil lamang ki nagduruma na magura. Hirak ma. Ngunyan ngaya, tadito na kang brigada eskwela, hindi sa nangaya ko may magtarabang na magura. Problema kang nakaulay kong teacher, tabi manay Gina, paano ko daw ngaya ini mapinturahan ining classroom ko? Bata nga daman digdiki mata ang pintura. Pero sa tabako, sa mga pampublikong eskwelahan, may pigtaw ang LGU. Yung may pigtaw ang LGU yung pintura. Pero gari kon si John Ragodon, gari day man matatapod ade. Alimbawa sa sarong eskwelahan, sa sarong barangay, pera masan ang may tao kayang kang LG yung pintura. Kadakul bagang classroom yan. Dahil man mapinturahan ka, boss. Baka, kaya si madam, madisponer na naman. Sa indo nga ako makasulisit ki pintura. Pwera kayo itong tigtataw kang LGU sa mga eskwelahan, dahil man ito makatapod pengurag bagang eskwelahan. Halimbawa sa sarong barangay, o dakulon bagang classroom yan, paano na sa mga kada kwarto kan mga estudyante. Di siyempre, ang pinaka-sponsor kan tabi Ma'am Sel, maray na aga tabi Ma'am Sel, Happy Tuesday da tabi. Maray sana hindi si Ma'am Sel, tayo na sanaan maray. Sige na sanaan palibot-libot, sige na sanang wuking-wuking, tapos mangungwaki mangga.
Dahil taram kong kisay sumangga. Yo. So, ang may pinakadakula manggiraray na contribution, problema pag-arog kay ning Brigada Eskwela sa tuyang mga paratokdo. Nata, ang sabi o garing, dakulaon na baga ngaya ang pundo kan DepEd. Iyon may pinakadakulang pundo baga ngunya na 2026, kundi ako nang sasala. Ang Department of Education. Nata ngaya ta si Madam Manggiraray, si Sir Manggiraray ang may pinakadakulang contribution. Kasi si Madam, si Sir, pagdai niya inayos sa classroom niya, gari may evaluation man gari sinda kayan eh. Kaya obligado si Ma'am, si Sir na maggastos kisa diri ni Dampirak. Tako magpaparaasa siya kan sa satuya, magparaasa siya kang hali sa satuya sa pundok ang gobyerno, dahil di mangyari. Although dakulao na sa pundok ang Department of Education. Dahil ngaya mangyari kayo ni pag magpaparaasa ngaya kita dyan. Matapos na ngaya ang Brigada Eskwela, ini ngayang classroom ni, dahil may ni mapinturahan. Kung daay magsadiring sikap o daay maggastos si Madam, si Sir. Bawal man baga pati mangulik tangon niya sa mga magurang. Pigbabawal bagang kan Department of Education na daiki dapat na koleksyon sa mga magura. Sisay ang kukolektan ni Ma'am Sir. Ang kukolektan mi ngaya. Kami ngaya. Sa diri mi ang kukolektan mi. Makaira kon magilingan na nindo. Si Madam, si Sir ang mabakal kipintura. Ang problema nakabakal na si Ma'am, nag-abunar na, hali sa sadiri niyang bulsa, subinakan na pintura. Sisayan mapintura. Taday man ki, nagduruman lamang na magurang sa Brigada Eskwela, si Madam na naman ang mapintura. Inay ko po. Ang mga teacher pala na di dapat multi-talent ka. Tataw ka dapat magkarpintiro. Tataw ka magtubiro. Ano pa? Tataw ka magmason. Tataw ka magpintor. Ano pa? Gabos na sana na skill dapat aram ni Sir tapos ni Madam. Tapag arog ka ining Brigada Eskwela, sisay dyan ang matrabaho. Huto baga si Madam, biyo nagsakat sa pinaratong patong na lamisa, huto nagpipintura kang kisami niya. Problema kung mahulog ka dyan, Madam. Ilingan na po nito. So teacher, iyo ang nagpipintura kang kisami. Iyo pang naghahawan, kulang na sana mag-grass cutter. Pati mga gapo sa luwas kan sa iyang classroom, tigkukuskusan, kaipuhan pinturahan. Tarabangi man tabi nindo mga magurang. Tabangi man tabi nindo. Tanganing paglaogan sa tuyang mga chikiting sa Lunes, malinig na lamang. O ang importantihon, malinigan ang kapalibutan kang eskwelahan ta. Nagkapira bagang bulan man sa bakasyon, nagralangkaw na sa mga awot dyan, baka tabi may mga halas na dyan. Problema kung batan mga estudyante baga, rabas digdi rabas kung dumaan. Kung maawot tabi dyan, masingot kihalas, problema tabi yan. Iyo, tabangan tatabi sa mga kurang ay sa mga ano man yan napigtatao kang mga LGU dahil manan matapod. Iyo, sa sarong eskwelahan, halimbawa tumao man sa LGU ki nagkapirang galon na pintura, dahil man mapinturahan gabos na classroom kaya. Lalo na sa tabako. Digi sa tabako, kadakol ng mga eskwelahan. Pero ang magayon sa tabako,
ang LGU sa paagi yan kan sanggunian panlungsod so mga estudyante na puon kinder hanggang grade 6 igwa ki itataong mga school supplies. Hali po yan sa pundo kang Tabaco City Government. May notebook, may papel, may Crayola, may bag. So igwa na itatao. Pero ang sabi tangon yan pa sana, puon mo yan na brigada eskwela, ipapanao. Kasi ang record na pigkuahan kayan kang LGU, so last year na mga nag-enroll. Kayo kung ano baga nag-enroll sa grade 1, pag grade 2 kan, iyo manggiraray. So madepende na sana kung may mga nag-transfer, sumadagdag na sana. May nag-suggest digdi na sabi, dapat ko na itaw yan ang mga school supplies na yan bago mag-eskwela. Kaya lang, kisay mo man itaw dahil pa man nag-eskwela. Kasi sa mga magurang, sa mga oras pong ini, nakabakal na ki mga school supplies. So gagaramiton kan mga estudyante. Bakong iyo tabi, Ma'am Sel, nakabakal ka na ki mga gagamiton kan sa inmong mga aki. May nag-eskwela ka pang aki tabi. Ikatabi, Ma'am Gina, Manay Gina, nakabakal ka na ki-notebook, ki-papel, ki-lapis kan sa imong mga aki. Kasi so iba na mga magurang nandisponir na. Pero kung halimbawa nga itauman iyan na educational supply na iyan, ang sabi kaya bago kuta na mag-eskwelahan itao tanganing day naman maduble, day naman magbakal sub mga magurang. Kaya lang gari dipisil man na yaong kamo dyan sa harong nindo paano man ang pagtao kayan so day man siguro mararaot iyan. Halimbawa nakabakal na kamo kibag, nakabakal na kamo ki ballpen, nakabakal na kamo ki lapis, papel, magagamit manggiraray nindo yan tapag naubos o binarakal nindo wala man kamong reserba, di ba? Pati bag pag naraot subag may reserba kamo, pag naubos o papel igwa kamo reserba, magagamit man po giraray nindo yan na pigtatao tabi kang lokal na gobyerno. So yan man so magayon na di na ginibo man dyan sa Tabaco kan sa tuyang mga opisyales na may pigtatao man sindang asistensya sa tuyang mga eskwelahan pati na sa mga estudyante. So ang importante tabi ngunyan, so magborolontir kita. Tabangan ta si Madam. Mahanap daw ako brigada eskwela ako tabi Sir Jobel Galicia. Brigada eskwela ako, duman ako kay Madam. Tabangan ta sa paglimpya kan sa iyang classroom. Si Madam. Nganing si Madam, dahil man, kairak man si Madam, ang paguli pagkahapon, ang reklamo, makulogon niya lawas ko. Yogon muan, siya nang hawan, siya gabos. Kaya ining natatada pa, ang brigada eskwela, tabi, puon pitsa 1, sundo pitsa 5. Kap Raul Bobier Villanueva kang Barangay Kumon, good morning tabi sa imo. Abang naghaloy si Kap Raul Bobier Villanueva, lalong nagkukusog dyan sa Kumon. Talagang pait na ini sa Nobyembre. Talagang hanggang sa pag-TikTok, talagang malidayo na. Gari perming na overall. Gari perming nalalagan perming kigrasa. Pag mina-TikTok ini si Kap Raul, talagang gari bagong grasahan. Mayumo ko na. Dahil naman tabi ako mukski-aki na nagklase. Ay, salamat. Habi ni Manay Gina, maray pataday ka na kinagkaklasing aki. Nagkatarapos na adi. So, very good tabi. So, mas magayon iyan, marugkaan. Ang schedule po kang brigada eskwela, tapos enrollment period man ini, yugon mo yan ha. Habang si Madam nagbibrigada, nag-i-enroll pa.
Di ba? June 1 to 5, Brigada Eskwela, tapos enrollment period. Ayo, pag June 8, opening of block, start of term 1. Ayo, June 8 to 11. Tapag pitsa 12 palan, Independence Day, regular holiday, next week. Igwatulos ki holiday next week, ang pagbukas kang klase. Iyo tabi. So, puon ngunyan, puon kasuod ma, hanggang tabi sa pitsa 5 Brigada Eskwela. Iyo. So, ma-start na tabi so term 1 sa June 8, matapos yan September 15. Taano na ba gani? 3-term school calendar na ang pigpapautob ngunyan kan Department of Education para sa school year 2026 and 2027. Pag term 2, September 16 to December 18. So tulong term na sanadi. Pag term 3, after New Year, January 4 to April 8. So igwa po ki total school days na 201. 201 ang 3-term school calendar para sa school year 2026 hanggang 2027. Iyo, tarabangan tatabi ang sa tuyang mga kamaestrahan, mga paratukdo sa pagpreparar kan sa tuyang mga classroom kan sa tuyang mga kaakian. Iyo, yusanan pwede tang may tabang sa sainda. Ini pong pagtabang ta kasi ang sabi kang dole, mga tugang na ining sa tuyang mga tupad, ini pong mga tupad worker, gari iwawaragas ini, nasa 240,000 na mga tupad worker ang iwaragas ini sa mga eskwelahan para magtabang po sa mga tupad beneficiaries, para magtabang tabi sa mga brigada eskwela ining tupad beneficiaries. Very good. Kung dyan sa nakamo sa barangay nindo magpapara pakudak-kudak saging-saging nga nagpud kay ni nagsirigid-sigid man sa gilid kan tinampo, tapos mapakakudak tapos na ma-payout na, o di ano pa, remate na naman, dyan ka mo sa eskwelahan nga ni makatabang tabi ka mo. Total, yaon man sa indo sa mga, yaon man dyan sa mga aki nindo nagkakralasi, tabangan man tabi nindo. Sige, good morning tabi Sir Idol, pabati man tabi ang sakuyang anak na pulis, si Police Corporal Edsel G. Villanueva. Thank you tabi Sir Idol. Ika na talaga ang pandiurag na barkada kong announcer. Salda ay talaga si Uy, birthday ka ngaki mo. Si Police Corporal Edsel Villanueva. Kaso rin sa birthday. Ngunyan. Di ano pa. Birthday niya po ngunyan. Pakibati na tabi. Birthday tabi. Sige. Happy birthday kay Police Corporal Edsel Villanueva. Sa ina-assign tabi si Police Corporal, so aki mo, Kapraol Bobier Villanueva. Mga matibayan mga aki mo. Adi, rulubuson talaga sa iman mga aki mo si tabi Kapraol. Serbisyo Asin Reparo. Sa umaga, boses na inabangan, si Manny Moksea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo at kredibilidad, serbisyong totoo para sa buong komunidad, tsa-tsa para sa masa. Sige tabi mga tugang 49 minutos. Lipas na tabi ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time, oras pong yan Sa kapwa, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda.
Madalion po sana yan mga kuano dyan yan sa pagitan kay UST and Mariners. O dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi Kidor, boarding house. Dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man tabi, ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, kang Bagong Malinaw, ABC President Kapart Abela, Kap Susan Nabor, kang Stancia, daan man dyan si BM Attorney G.I.O. Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Yan tabi mga tuga. Ayo. Nasa Masbate. Nasa Masbate na assign si Police Corporal Edsel Villanueva. Sige, happy birthday! Boses ng pag-asa. 9 minutos tabi bago mag-alas 8. Ako man po girarian sa idong lingkod. Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Tinindigan Ngunyang pong Martes. sa kapwa. Kitsados na kita kang hunyo. Kapag tanggol Taon 2026. Sunda kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Mr. Kaya ano papigalata. Ana Doro diretso lang kita. ang pag-asa. Serbisyo Asin Sa masa. Oy, ang satuyang mga kapulisan tabi sa Police Regional Office number 5. Malasakit. Nakahanda na po ang bilog na puwersa Kapag para siguraduhon tabi ang kaligtasan, kaayusan kan satuyang mga estudyante, Bulbotana. mga paratokdo asin iba pang mga mamamayan Moksaya. sa pagbubukas po kang klase para sa school year 2026 and 2027. Yo, sabi yan kan sa kuyang amiga na si Police Lieutenant Colonel Ma'am Malu Kalubakib. Yo, nakapaglatag na po nin komprehensibong security measure ang regional na kapulisan bilang bahagi ng kanilang paghahanda para po sa balik eskwela 2026. Yan. So, nakalatag na. Yan sa tuyang mga security measure kan sa tuyang kapulisan digdi sa Bicol region at ngunya na hunyo busy na lalo na sa Tabaco City. Masilibrar kan Tabak Festival ika 24 ika 24 taon pagsilibrar kan Tabak Festival. Busy na dyan sa tuyang mga kapulisan. Mabukas ang klase sa Lunes. Dakol na naman ang mga bihikulo, syempre. Tamabukas sa klase. Yan. Magiging busy na naman ang satuyang tinampo. Kaya kay po ang tabing ingat-ingat lang kita. Ano? So, ingat man po kita. Maski na nga ni medyo pahabagat na kita. Taduman nga ni sa tradok sa pigtitriningan kan sa tuyan mga Philippine Army dyan sa Tarlac. Dyan sa Tarlac, dyan sa Camp O'Donnell, suduan training kang Philippine Army na heat stroke. Yo, may nagadan sindang trainee ngunya na taon. Kaya ingat tabi giraray adi. Tagrabi ang init bako sa na. Sabi nga ni Sir Jel Mulato na mas mainit da duman sa Angeles Pampanga. Duman kun sa so naguhubagang 9-story building na ang latest ngunyan 17 na. 17 na po ang na-recover. Na-recover na mga trahabante, mga nagka-descuido duman sa building na ito. Baka lamang yaon na duman so taga-Tabaco, so taga-Rawis, taga-Tabaco, na taga dyan sa isla kang Rawis San Miguel, ang nagtatrabaho po duman. Duwa magtiyo data bito, kaya pinadaraman tulos duman ni Mayor Ray,
naghagad kitabang sa pamilya. And duminalagan man tulos duman si Sir Jel kasabay so team kang CDRRMO and so pamilya kang duwang iniong magtiyo. So sa ngunyan, nasa proseso na siguro kang pag-identifikar at sobra na bagan sa simana. So sana ma-identify na tanganing maiuli naman itong mga nagkaguruhan na di. Sus Maria Joseph. Tutugdok pa sa naso 9-story building hotel da ito. Guminuho adi. Gari na palud. Tapos may mga nagkaaratugan. So yan ang ang latest ngunya na pagkaaga. Igwa na yata ki 17 na. Hay na ito sa bagong ngunyan. Report ngunyan. O 17 na. 17 na po. Ang na-recover ngunya na Martes, June 2. Taigwa kasubagong agang naku apang alas 4:08. O 17 na. So ang sabi baga duman, ang sabi 20 ang yaon duman, pero sana kasabay na digdiso taga-tabako. Napigahalat pa sa development. Baka lamang ma-identify na tulos. So at least maiuli naman dyan. Dyan sa isla kang San Miguel. Itong dua na nagtatrabaho duman. Irak man na di. Day mo may spelling tabi. Kapraul pag ika naatugan yugo-yugon mo atugan ka ki 9-story building tapos siya ang ka sa ground floor, anong itsura mo kaya kung talagang napuruhan ka, talagang naatugan ka kaya na paingurag na mga peridasong mga bakal, simento. Sus Maria Joseph. Talagang dipisil na sigurong may buhay pa di na ma-recover duman. Halos kadaklan tabi yaon sa ground floor. Duman siguro nagkakaraturog sa mga trahabante. Nangyayari kang Domingong maagahon. Kaya lang so nagpanggap na nakaligtas data, nagbakal siya ki Red Horse. Uto baga na arestar. Nagpanggap man sa napalaan. Taning makakuha ki apod ka ini ki ayuda hali sa tuyang gobyerno. Nagpanggap nga siya ngaya trabante duman. Nakaligtas ngaya ko ta, nagbakal akong Red Horse. Pagbalik ko ngaya, nailing ko ngaya nagguho na. Natawan nito kang DSWD. Natawan. Kudi garimin na o tropa kang biniripay name impostor pala. Iyo di kabrang mga pahita ini adi. Impostor pala. O tubaga, ang sunod na itino sa iya tabi Cons John Ragodon pusas. Parehas man kan sunagturo nahuto nga si Bato. Tinuro sa NBI, tinuro sa mga NBI, pag duman kang NBI daiman. Bakong arestado. Ika nga yan litsumas ka ha. Maray nga sa imo, ika nga yan kulong. Serbisyo sin reparo. Kalmahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, 1 minuto tabi bago mag alas 8. Param na tabi muna kita digdi sa programa. So iba at siya naman sa programa ta sa 10 to 11. Naman po sa 107.7 radyo natin Tabako. Sa programa. So tama sana. At siya naman alas 10 do alas 11. Yo! Sa pangaran po ni Maestro Neil Adton, ang samuya pong General Manager, birthday kasudma. May kay lamang nagpagirom do. Sabi mo baga nga pag da-imbitado day magduma. Pagtanggol
Sa pangaran man ni SM Sir Tony, sa pangaran po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Sa pangaran po yan ni Ate Glenda, City Vice Mayor Cantabaco, Consa Rinier Burze. Bawat hinaing Siyempre sa ngaran man po yan ni Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, sa ABC President Cap Art Abela, si Cap Susan Nabor kang instansya, pagka BM Attorney GIO Bungaw, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Salamat! Chacha para sa masa. Sa Indo po gabos, mga tugang, mga parantabay, paki-follow, like, and share na lang kan sa tuyang programa. Ano nga ni mahiling man kang iba? Sakit Ako po ang sa Indong lingkod. Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. tagapagling Sa aga naman. sa 7 to 8, tigdi po yan sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! boses na Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye! chacha para sa masa. Sayaw ng pag-asa. Asin Reparo. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Pulbota, Asin Reparo. boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa. Asin Reparo. Sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.